Uisle Thascbhunaithe go bhfuil cuasaí go maith líb inniu. Is mis Pearse Ahern agus testíon cos scofánta agus is féidirlum. Idir dhealú a dhéanamh idir an gníomhaíocht teanga atá le feiceáil ar an sleamhnáin ar clé agus an tasc atá le feiceáil ar an sleamhnáin ar dheis. Nuair atá dalta ag tuairt faoi gníomhaíocht teanga, ciallaíonn sé sin go bhfuil an ionchur réamh dhéanta. Mar aon le sin, is minic a bhíonn an dalta imón obair éonar agus iad san ag lé le gníomhaíocht teanga, agus iad san imón chleachta ar gné amháin a bhainint leis an sprioc teanga. An tríú rud atá le feiceáil go minic agus tú ag lé le gníomhaíocht teanga ná go bhfuil ceangal nó nasc láidir leis an scrúdú. Agus tá obair mar sin de dhé sa seomra darnóí agus caitheamid spás a chrothú nó a ágáil don gníomhaíocht teanga gan amhras. Ach testíonn anois labhairt líb faoin tasc ach go háirithe faoin tasc atá feiliúnach chun an abhailm Thascbhunaithe a chur chun chéin sna scolanna éagsúla timpeall na tíre. Nuair atá tú i mbun oibre a bhaininn le tasc, tá ceithre critéir le cólíne a gutsa. Sé an chéadród ná go bhfuil aring barna ólais a crothú. Ciallaíonn sé sin go bhfuil dalta amháin ar eolas faoi rudaí nach bhfuil ar eolas ag na daltaí eile sa bheonn grúpa sin. Agus sa chás seo tá pictiúr A ag dalta amháin agus tá an darna pictiúr ag an dalta eile. Agus cruthaíonn sé sin barna ólais mar ní honan an dá fictor. Leis an dara critéir den tasc a cólíne tá muid ag éirí an idirbheartaíocht lán bhrí a chur ar a chosa sa seomra. Sé an tanamatá ar an rud sin sa litríocht sa bhéarla ná meaningful negotiation. Agus ciallaíonn sé sin go bhfuil dalta amháin deirmid dalta A ag éirí dalta eile a chur ar an eolas faoi rud éige. Agus le seo a dhéanamh tá siad ag caint lena chéile, tá siad ag éisteacht lena chéile, agus tugamid aitheantas do gné eile den chumarsáid an seo mar aon leis an sprioc teanga. Tugamid aitheantas don gatsaíocht. B'in le rá go bhfuil na gcothaí gnúasa agus an cóthaíocht corp tábhachtach agus muidne ag labhairt lena chéile in éon teanga, fiú más máthair teanga atá i gceist. So, bin maidir leis an géad agus an darna critéir. Agus anois déanfaidh mé chuirsíos beag bídach ar an tríú critéir agus bin an sprioc. Nuair atá tú ag lé le tasc a bhaininn leis an bhabhailm Thascbhunaithe, tá rud le déanamh ag na daltaí nach bhfuil iomlán teoranta don sprioc teanga, mar shampla déad fá an cluiche seo a imirt in éon teanga amháin. Níl muid ag caint faoin litriú sa Gaeilge agus níl an obair teoranta don Gaeilge amháin. Mar dúirt mé hena tá muid ag caint faoin gatsaíocht freisin. So an tríú critéir ná go mbeadh sprioc i gceist mar aon leis an sprioc teanga. An seo tá siad ag éirí de nifir idir an dá fictor a aimsiú agus déantar é sin tríd an meallach dar a bheanam an idirbheartaíocht lán bhrí. Anois is féidirlum an ceathrú critéir a bhíonú chuoibh agus bin an nasc leis an saol réadúil. Mar a dúirt mé tá an gníomhaíocht teangatha ceangalta go dlú leis an scrúdú agus tá obair mar sin tábhachtach sa seomra darnóí ach an seo tá muid ag éirí obair a cheangal leis an saol las muid den seomra agus bíonn daoine i mbun cluichí mar seo sa saol las muid a héal na scoile agus bin an fá go mbeadh an obair seo feiliúnach agus tú ag éirí tasc a dhearra a réitíonn nó a hagans leis an bhabhailm Thascbhunaithe. Bin mo chuidse Thascbhunaithe go bhfuil tuiscint níos fearr goibh idir ar an differ idir an gníomhaíocht teanga agus an tasc. Gur míle maith as bhór goid éisteachta, slán agus beannacht.